Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang teman-teman di channel YouTube Prahjina 91 ya. Nah teman-teman, kesempatan kali ini kita akan bahas tentang manfaat buah kedondong ya. Teman-teman tentu suka ya dengan buah kedondong ya. Nah teman-teman, bahan-bahannya ada garam dan buah kedondong saja ya. Jadi tak perlu obat, sembuhkan batuk dengan buah kedondong. Nah begini cara kita meramunya teman-teman ya. Ada bahan-bahannya kedondong, kemudian ada 1 sendok garam, ada juga saringan teh, kemudian gelas, parutan, dan ada sendok ya teman-teman. Oke, tanpa panjang lebar kita akan jelasin bagaimana proses cara membuatnya. Yang pertama teman-teman cuci terlebih dahulu ya. Setelah itu teman-teman parut ya. Ya, buah kedondongnya teman-teman parut sampai benar-benar halus ya teman-teman. Nah, batuk ini menjadi salah satu gejala pada orang yang memiliki masalah dengan kesehatan ya. Batuk ini menjadi salah satu gejala yang dimiliki seseorang ketika terjangkit ataupun merasa tidak enak badan dengan kesehatannya. Maka faktor pertama itu adalah batuk ya teman-teman. Nah ternyata mengobati batuk itu tidak harus dengan membeli obat di apotek ya, tapi bisa dengan bahan-bahan alami, dan salah satunya adalah buah kedondong ya. Nah cara memanfaatkan buah kedondong untuk mengobatinya cukup gampang banget teman-teman. Bahan-bahan sudah teman-teman siapkan ya. Siapkan kurang lebih 2 buah kedondong, kemudian teman-teman cuci bersih sudah, kemudian teman-teman parut sudah. Nah sekarang semuanya sudah diparut ya teman-teman. Sekarang kita tambahkan sedikit garam. Nah kemudian setelah kita tambahkan garam ini, kita akan aduk ya teman-teman. Kita akan aduk rata ya. Nah setelah semuanya tercampur, kedondong dan garamnya, langkah selanjutnya yang harus teman-teman lakukan adalah teman-teman harus siapkan saringan teh ya dan gelas. Kemudian setelah itu kita akan peras hasil parutannya ya. Nah ini dia. Memang tidak begitu banyak sih air yang dihasilkan dari parutan kedondong ini, tapi walaupun sedikit itu sangat bermanfaat sekali untuk mengobati batuk kita. Nah kenapa menggunakan kedondong? Karena kandungan buah kedondong ini mengandung vitamin C dan antioksidan yang sangat baik untuk meredahkan batuk ya. Nah teman-teman, jadi airnya kita peras menggunakan saringan teh ya. Nah ini dia. Nah konsumsi ini teman-teman bisa digunakan untuk setiap hari karena aman tanpa efek samping sampai batuknya benar-benar redah ya teman-teman. Bisa teman-teman digunakan pada pagi hari sebelum beraktivitas kerja ataupun pada malam hari teman-teman ketika mau istirahat tidur ya. Nah ini air perasannya rasanya agak sedikit sepet-sepet ya. Nah, tambah sedikit asin dari garamnya. Nah garam sendiri tidak diragukan lagi ya teman-teman. Fungsi dan manfaat garam ini sangat baik sekali ya. Nah teman-teman, selamat mencoba di rumah. Teman-teman yang mencoba ataupun yang sedang terkena batuk, silakan mencoba. Oke teman-teman, terima kasih sudah mampir di channel saya. Mohon bantuan like, komen, dan subscribe channel ini untuk membangun channel ini jauh lebih baik lagi ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.